Arctic Winter Gameseqartoqarnissaanut ukioq ataasiinnanngortorlu inuit indianerillu pinnguaatigalutik timersuutaannik Nuummi pissartanngorniuttoqaleruttorpoq. Inuugujoq, timersornermit unammeriaatsit alutornarluinnartut aallakaatitsinitta ingerlanerani takusaqarfigissallugit Qanorooq aallartipparput, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli sammisaqaqqaarallassaagut. Danmarkimi kalaaleq toqukkut qimagummat nunatsinni ilaqutaasut attavigineqarsimannginnerat isornartorsiorneqarpoq. Taamalu pisoqaqqinnginnissaa siunertaralugu suleqatigiinnissamik ammaassisoqarpoq. Danmarkimi toqusoqarsimatillugu nunatsinni ilaqutaasut kalerrinneqartuaannalernissaat ujartorneqarpoq. Ministerip qanoq iliorluni qulakkeerniarnera tassa justitsministerimut tunngatillugu taamatut toqusoqarsimatillugu ilaqutaasut qanoq kalerrinneqartarnissaa. Angut kalaaleq toqukkut qimagummat aatsaallu ilisaalermat ilaqutaasut nunatsinniittut kalerrinneqarsimammata tamanna Kalaallit Illuutaanniit apeqquserneqarpoq. Hvorfor i alverden har man Sooruna kalaallit illuutaat attavigineqanngitsut? Kalaallit Danmarkimiittut kikkuunersut nalunngilluarpagut. Taamatummi ujaasineq ajornannginnerussammat. Jeg tror ikke, det har været svært, fordi Kalaallit arlallit ilisarisimavagut. Kalaallit maaniittut ilisarisimasarpassuaqarput. Ujaasinerulaarsimagaanni ilaqutaasut nassaarineqarsimassagaluarput. Maleruagassallu allanngortissinnaaneri Aalborgimi Politiinit ammaffigineqarpoq. Maleruagassatsinni nutaanik malitassaqalernissarput inatsisaqalernissarpullu siunertaralugu misissuissaagut. Politiit ittuata tullersortaata Qanoruumut neriorsuutigaa piaartumik Kalaallit Illuutaat suleqatiserineqassasoq. Ja, jeg vil tage kontakt til det grønlandske hus. Kalaallit Illuutaat pisortatigoornerusumik suleqatiginissaat siunertaralugu ulluni qaninnerni attavigissavara, taama pisoqaqqinnginnissaa anguniassavarput. Tamannalu Kalaallit Illuutaannit tigulluarneqarpoq. Jeg ringer til politiet og hører. Politiit sianerfigissavakka. Paasiniaavigalugillu arlaatigut pitsaanerusumik suleqatigiissinnaanersugut. Taama pisoqaqqinnginnissaa qulakkeerniarlugu. Danmarkimi politiit Kalaallit Illuutaat suleqatigiinnerulernissaat piaartumik inissinneqassasoq ilanngullugu oqaatigineqarpoq. Nunatta aningaasaqarniarnera siumut aallaqqissappat aaqqissuusseqqinnerit avaqqunneqarsinnaanngitsut nunatta aningaasaqarneranut immikkut ilisimasalinnit oqaatigineqarpoq. Aaqqissuusseqqinnerni, aaqqissuusseqqinnissamut inatsisissat Inatsisartuni aalajangiiffigineqartussat piffissami tulliuttuni oqaluuserineqassapput. Aaqqissuusseqqinnermi ilaatigut anguniarneqarluni siusinaartumik soraarnerussiaqartarnerup sukateriiffigineqarnissaa. Taamatullu soraarnerussianut nammineq inuttut katersat akileraarusersorneqartalernissaat. Aammattaaq aalisarnermit isumalluutinut akileraarnerusalernissaq anguniarneqarluni. Nunap aningaasaqarniarnera ilorraap tungaanut aallartinneqassappat aallartinneqarnissaa pisariaqarpoq. Aaqqissuusseqqinnerit piviusunngortinneqarnissaat aaqqissuusseqqinnerimmi kinguarsaannarneqassappata aningaasaqarneq ajornerulertussaavoq. Taama politikerinut ukiuni kingullerni aalajangiinissamik kinguartitsisarsimasunut oqariartuuteqartoqarpoq. Aaqqissuusseqqinnerit piviusunngortinneqanngippata nunatta aningaasaqarniarnera ilorraap tungaanut aallarnavianngitsoq akileraartarnermut aningaasaqarnermullu siunnersuisoqatigiit siulittaasuannit oqaatigineqarpoq. Finansloven bekræfter, som den tidligere, at der ligger en stor opgave foran. Oqaatigineqareersutut politikerit annertuumik suliassaqartut aningaasanut inatsisissap uppernarsarpaa. Annerpaartaali tassalu qanoq iliorniarneq maannamut suli paasinngilarput. Taassumalu qulaarneqarnissaa pingaaruteqarpoq. Vigtigt at få det på banen. Akileraartarnermut atugarissaarnermullu ataatsimiititaliap 2011-mi siunissaq unammillernartussanik ulikkaartoq ersarissisimmaguli aaqqissuusseqqinnissat eqqartorneqalerput. Grønlandsbankip pisortaata piffissanngorsoraa ataatsimiititaliarsuup siunnersuutaasa ilaat sulissutigineqalernissaat. Der ligger jo gode, Aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit misissueqqissaarinerisi inerneri saqqummiunneqareerput. Taamaammat Naalakkersuisut piviusunngortitsinissaat piffissanngorpoq. Piviusunngortinneqassappatali tunngavilersorluakkamik piviusunngortinneqartariaqarput. Nunap aningaasaqarniarnera oqimaaqatigiissumik ingerlanneqalissappat aaqqissuusseqqinnerit pingaaruteqarluinnarput. Siger vi det jo også tydeligt. Naalakkersuisut akisussaassuseqartumik ingerlatsissappata siunissami aaqqissuusseqqinnissaat pingaaruteqaqaat. Derfor er de reformer, man tænker på, er også meget, meget vigtige. Aaqqissuusseqqinnerit aalajangiiffigineqarnissaat aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit siulittaasuata kajumissaarutigaa. Derfor kan man sige, at det, der nu skal tages. Taamaammat oqartoqarsinnaavoq politikkikkut aalajangertoqarnissaa piffissanngortoq. Aningaasaqarnerup ineriartorneranut pingaaruteqarpoq. Politikerillu suliassaat annertooq pingaaruteqartorlu utaqqivoq. Siunissamilu ataavarsinnaasumik aaqqiinissaminnut akisussaaffeqarput. Qulaarpaa nunat aningaasaqarniarneranik oqalliffiusussaq tassuuna nalunaaqutaq arfineq-pingasup qeqqaniit aallartissaaq. And next door, I just opened. Arctic Winter Gamesip ataatsimiititaliarsuani ilaasortat Nuummi unammiffissat uffarfinnut tunngasut allallu akueraat. Ullut sisamat Arctic Winter Gamesip ataatsimiititaliarsuani ilaasortat Nuummut tikeraareerlutik nunatsinniit aallassapput. Naammagisimaarinnillutik ingerlaqqissapput. Arctic Winter Games 2016 ukioq ataaseqqissaaq qaangiuppat aallartippat atortorissaarutit atorneqartussat nunani tamalaani maleruagassanut Arctic Winter Gamesillu piumasaqaataanut naapertuupput. Atortorissaarutit pitsaasut atoriaannaa takuagut. Taama oqarpoq Arctic Winter Games International Committeemi siulittaasoq Jens Brink. Kineserit, Islandimiut, qallunaat kalaallillu angalititseqatigiivinit aallartitat 18-it ulluni makkunani Ilulissani Hotel Arcticimiipput Ilulissat takornariarfittut paasisassarsiorfigalugu. Aaqqissuussineq taaguuserneqarsimavoq Chinese Arctic Travel Summit, aaqqissuisoraluit Qaasuitsup Kommunia, Visit Greenland, Air Greenland kiisalu Air Iceland. Kineserit amerliartuinnartut Qeqertarsuup Tunuanut takornariarlutik tikittalernikuupput. Taamaattumillu takornariarnermi periarfissat assigiinngitsut pillugit takornariartitseqatigiiffiit piareersimanerulernissaat matumani anguniarneqartoq Malik Melfield Visit Greenlandimiit oqarpoq. Ulluni makkunani nuak atugaavoq. Nuak ilaasa sakkortunerusumik, ilaasalu sakkukinnerusumik atorpaat. Nuakkunnaassagaannilu iluarsinissap tungaanut angerlarsimaannartariaqarpoq. Erniinnaqanilu nuallupput. Ullaakkuunerusumik immaqa sakkortunerusarpoq. Massakkut pitsanngormat meeqqanut. Nukappiarama taamaappoq. Unnuttorlu. Ajornerulerparput uani. Nukappiaraatiga neriarnertaqarpoq. Takkulerpasoqarpoq, quersukuluttoqarlunilu. Uanga puakka toqqusaakkalu puakka annernarujussuaqattaarpoq iluaattumik. Iluarsiarnissaq kissaatiginaqaaq atorlugu ajorama. Kikkulertanarnermi. Nuffattoqangaatsiarsimavummi. Ilaa oqarpoq sivisuumik atoraa. Naluara uanga qanoq sivisutigissanersoq. Suliffeqarami suliartorusukkaluarpoq angerlarsimaannartariaqarporli. Sulisarpunga meeqqeriviup inneriikkanik. Sulineq ajorpoq. Ullut takusarneq. Qaagimani. Nuak sivitsorpallaassappat nakorsiartariaqassaaq. Sivitsorpallaassaq nakorsiartariaqassuuvoq. Nukappiarama nakorsiutissaaq. Napparsimajunnaarnissarli neriuutigiinnartariaqarpaa. Tassa iluarsiarnissaq kissaatiginaqaaq atorlugu ajorama. Nuakkunnaassagaanni kissarneqarunnaarnissap tungaanut angerlarsimaannartariaqartoq, kissarneqarpallaaraannilu puakkullu anniaraanni nakorsiartariaqartoq nunatsinni nakorsat qullersaat Flemming Stentz nuffattunut kaammattuuteqarpoq. Missouri Amerikami illoqarfimmi eqqissiviilliorfiusumi Fergusonimi politiit marluk politeeqarfiup silataani aallaaneqarput. Politiip aappaa kiinnamigut aallaaneqarpoq, aappaalu tuimigut aallaaneqarluni. It's up the street. A cop got shot. Marluullutik annertuumik ikiligapput, massakkullu napparsimavimmiipput aniguissangatinneqarpullu. Police officer, she was down on the ground. He had a Politiit nakuusertarnerat immikkoortitsisarnerallu akerliuffigalugu politeeqarfiup silataani akerliussutsimik takutitsisoqarnerani aallaasersortoqarpoq. Who was here during the shooting? Not me. Nobody. I was, but you stole my phone and destroyed the evidence. Fergusonimi ukiup affaa sinnerlugu eqqissiviilliorneqarpoq. Angut 18-inik ukiulik Michael Brown politiimit aallaaneqarluni aggustimi toqutaavoq. Israelimi qineqqusaartut naligiissamaarpasipput. Centrum-venstrekkulli maannakkut siuttuunnerulaarput. Partiip siuttua Isaac Herzog aqqusinermi tuniniaavinnut Tel Avivimiittunut ullumi alakkaavoq. Nalinginnaasumik aqqusinermi tuniniaaviit partiip talerperliusup Likudip najugarisaraluarpaa. Ukiunili qulingiluani naalakkersuisooreersut inuiaqatigiit allannguerusuttut isummanik misissuinerit takutippaat. Suliniutigaarput sorsuutigalugulu aqqut suli takivoq, ajugaanissarpulli neriutigaarput. Kikkulluunniit qinersinermi ajugaagaluarpata naalakkersuisuusussat partiinit mikinerusunit tapersersorneqarnissartik pisariaqartissavaat. Marlunngorpallu qinersisoqassaaq. I'd like to ask the crew remaining. Astronautit pingasut qaammatit arfinillit nunat tamalaat rumstationianeereerlutik ullumi uternialerput. The hatch between Russit marluk Amerikamiorlu russit avataarsualiartaataannut Soyuzimut ilaallutik nunarsuarmut utilerput. 22 minutes from now. Avataarsualiartartunik allanik pingasunik taarserneqassapput, taakkunani ataaseq Italiameersuuvoq, ataaseq Amerikkarmioq, pingajuallu russiulluni. Pilersaarutit malillugit taakku ukioq ilivitsoq stationimiissapput. Undocking confirmed at 5:44 p.m. Central Time over southern Mongolia. Timersuutinut nukersornarnerpaat ilaannut saaginnariarta. Arctic Sportsimik Dæhne Gamesimillu, tassa inuit indianerillu pinnguaataanik nunatsinni Nuummi pissartanngorniunnerit ullut sisamassaat ingerlanneqaleruttorput. Qilaatersuutigalutik unammisut ullumi alakkarterpagut. Inuit indianerillu pinnguaataanik sakkortuumik pissanganartumillu pissartanngorniunnerit ingerlalluarput. Unamminertai ajunngitsumik piffissaq eqqoqattaarlugu imaattoq ajornartorsiutitaqanngitsumillu skaderneqanngitsunillu tassa massakkut ingerlaarujoq. Nunatsinni siorna pissartanngorniuttoqanngimmat massakkut marsimi pissartanngorniuttoqarpoq, Nuummilu ukioq manna novembarimi aamma pissartanngorniuttoqalerpat Arctic Winter Gameseqarnissaanut anguniunnersuaqassaaq. Sinerissamiillu peqataasut sungiusarluarsimapput. Piareersarluarsimagami katersisoqassaaq medaljanik meerartagut inersimasullu. Sungiusarluarsimapput. Træneriat sungiusarluartorujuuaa. Assut nuannarigatsigu una aaqqissuussineq Arctic Winter Gamesimi piareersaatitut atoratsigu. Takusinnaavagut pingaartumik angutitagut ingerlalluartorujussuusarput, nukersornini aamma arnartagut peqataalluartarput. Alaskameersorlu aatsaat Nuummeernaartoq Arctic Winter Gameseqarnissaanut qilanaalereerpoq. I think it's a great opportunity. I think that it's gonna be a special place to have the Arctic Winter Games 'cause there's so much culture here in Nuuk. Isumaqarpunga periarfissaqarluartoq. Nuummi Arctic Winter Gameseqarnissaanut periarfissatsialassuuvoq. Nuummimi kulturikkut oqaatsitigullu periarfissagissaarluarpoq. Taamaattumik Arctic Winter Gameseqarfissaqqippoq. maaniinnissatsinnullu qilanaarnarpoq. Pissartanngorniunnerit ataasinngornermi tallimanngorneq ilanngullugu ingerlanneqarput. Ajunngilaq, nuanneq. Suna pissanganarnerpaajuva? Immaqa pakassummannissaq. Suna unamminermi nuannarineruiuk? One foot. Sooruna? Nuannera. Torippa? Nuanneq. Unammissutsit soorlu nuannarinerpaajuiuk? Tamaasa. Nalunaaqutaq arfineq qaangeraa Nuummi Nuussuup Timersortarfiani inuit indianerillu pinnguaataanik pissartanngorniunnerit unillatsiarnerini, tassa Qanoruup aallartinngilaataani suleqaterput Pikki B. Kleist alakkarterivoq. Inuit indianerillu pinnguaataanik nuna tamakkerlugu pissartanngorniunnerit Nuummi ingerlanneqaleruttorput ullullu manna tikillugu sisamassaat unammisoqarluni. Peqataasut 60-it missaanniipput, illoqarfiit pingasut nunaqarfillu ataaseq peqataasoralugit, tassaasut Upernavimmiit, Uummannamiit, Qaarsumiit Nuummiillu. Maanilu nikorfaqatigivakka pissartanngorniunnermi peqataasoq Niels Johan Mikiassen. Unamminermi suna unamminarnerpaajusimava? Ilaa eqqarsaatiginikuusimanngilara kisianni tamarmik ataatsimut uangaalluni unamminarpoq, oqimaallernikuugama aamma sapinngisakka sapilernikuugakkit. Tassa qangali misilittagariva? 2012-imi siullermik ilaavunga GM-imut. Taava 13 aamma ilaavunga. 14 pitsamaarlunga ilaanngitsuulerasuullunga maani ilaavunga. Sungiusaasut suna tamakkerlugu Kim Rosing, maannamut angusat eqqarsaatigalugit tamakkiisumik taanngikkaluarlugit qanoq nalilersinnaavigit? Tassa malunnarpoq ukua Uummannarmiut, Qaarsormiut Nuummiullu sungiusarluarsimasut. Pissanganarpoq aqagu unamminerit naammassippata qanoq inerneqarumaarnersut. Qanoq nikingatigippat? Uummannarmiut inuusuttut piukkunnartunik ulikkaarput, taava Nuummiut ukua inersimasut aamma sungiusarluarsimanerat malunnarpoq. Tassa ukioq manna aamma novembarimi pissartanngorniunneq 2015 pisussaq ingerlanneqartussaavoq. Qanoq malunnaataassava massakkut pisoq? Una 2014 GM-imi atasoq. Taanna AWG-mi piareersarnertut aallartikannerparput. Taava massakkut marserpakka kikkorpiaat piukkunnarsinnaanersut. Aqagu unammersuarneq naammasseriarpat piukkunnartaassavagut. Kisianni AWG-mut toqqaannavissaq novembarimi ingerlanneqarumaarpoq. Niels Johan Aattukullammik, ukiarnissaanut aamma piareersaqqissuit? Taava sapinngisaat tamaat trænerniarpunga, angusaqarnereqqikkusuppunga. Maanngaanniillu qujavugut. Inuit indianerillu pinnguaataanik pissartanngorniunnerit aqagu naggataarneqassapput, ilanngullugulu oqaatigissavarput unamminerit arfineq-marlunniit nanginneqarmata. Isiginnaariartoqarsinnaavorlugooq, isernerlugooq akeqanngilaq, tassa Nuummi Nuussuup Atuarfiata Timersortarfiani. Ilanngutassiat ilaanni oqaatigineqareersutut nunatta aningaasaqarnera pillugu tassuugu Qulaarpaami oqallittoqassaaq, oqallitsitsissalluni Nuunu Isbosethsen. Siullermilli silamut ilimasaarut aqagumoortoq saqqummiunneqaqqaarallassaaq, tassalu Qanorooq, unnussiorluaritsi.